B'ekaunti eyio ya Kisii anene korwa ase ekeombe keria ki'obochenu keria kia Kenya Medical Practitioners and Dentist Union, KMPDU, amo na keria kia Kenya Clinical Officer Union, KUCO, nigo bono rituko ria rero bachaka omogiro bobene ase bakora okorobekana ase omochie o'Bosongo ase baganirie eserekari y'ekaunti ya Kisii Koineki ng'a nkoigwere ebirero biabo, na nene ase okoreng'ana nabarabwo nigo bateba buna nigo babeire bakwemurungania egeke egetambe, korende serekari teri koigwa birero biabo, ase bono yabairerete koimokia egetambo kerokio ki'ogokora okorobekana, naboigo gokora gochaka omogiro obo oyio ochaka ase rituko ria rero chitariki inye. Ase bono bateba tibari gochi koirana meremo yabo goika eserekari y'ecounty ya Kisii yabaire gekoigwa ebiroro biabo naboigo ase abakori emeremo b'ecounty ya Nairobi ase abobochenu b'ekeombe keria kia KMPDU boigo nabarabwo nigo bakora okorobekana gochia ase chiobisi chi'obochenu ase ase ecounty eyio ase bono ekerenge ekenene baganirie eserekari ye chicounty Koeneki ng'a nkoigwa ere ebirero biabo. Wako hapa watu wa Kisii, watu wa Nyamira na wote wameona yale ambayo madaktari wa Kisii wanapati, wanapitia na wamesema enough is enough. Tumesema kwa kimombo what we are experiencing in Kisii County is impunity manifest, disregard of rule of law manifest, na wamekataa abadan katan kufuatilia ile tunaita CBA be, uh, between us and the county governments. Kwa hivyo mgomo huu utaisha tu wakati serikali ya Kisii itasema wacha sasa tuwa promote, wacha tuwapeleke shule muhitimu, ndo muhudumie wagonjwa vizuri wacha tuwalipe on time and most importantly, iko kitu tunaita threats and victimization ambaye hatufurahii kabisa. Wacha madaktari wafanye kazi ya kuona wagonjwa, sio kazi ya siasa, sio kazi ya kuulizwa wewe, wewe uko pande gani ndio tuone tunakufanyia nini. Na kwa hivyo mgomo officially unaanza leo na sita, sita kami, kamilisha bila kusema ile police brutality tuliona Nairobi against union leaders is taking us way back into the dark ages even before tuone uh, mwanzilishi wa hii nchi Jomo Kenyatta is taking us way back when the white man used to uh, uh, hunt the black man. Hiyo pia hatunakataa na ina form basis of this strike. Kwa hivyo pia hii strike ishe, wale tunaita interns ambao wana run daily activities of the hospital must be posted. Naitwa Dr. Onyango Ndonga, mimi ndio mwenyekiti wa KMPDU tawi la Nyanza. Asante.